Mokol mukumjak amchaini neta montri rok. Thumani bachaya khu amchaini MLA MDC rok. Biyang kwma kha MLA, biyang ba kwma kha MDC. Election jorao kok riphai bwlwi, norokno chwng lama risinai, norok tamno wana ba, chwngno se vote ridi. O neta, peta, leta, biyang kwmai thaka elakar MLA. Kidar ho aap, haisidin. Oroni MDC rok borok tamoni bagwi tini oro phai naiphaiya. O rangni bagwi da neta montri wngkha. Hospital rokgo thanani bagwi lama kaham nang bwlwi. Lama to belai no kaham nang. Thisa hamya wngkha tamno khlai sinai. Bo bahai norok le wansuk norok lama ada asa si neta rokno sakha. Ang to asai malaya. Pathan babu, ang nono koijao. Nwng to o amchaini khoroksa MLA. Nini kwbangma daito tongo. Nono lukurok oro kwbangma daito twiwi phaiwi riphaijak. Oroni MDC no bo koio. O borok kaham no bobo hamya le wngya. Chini sir Sodagar, borom gwnang Sodagar babu ekthok phaiwi naidi. O hani bwsa mungsa biyal kwrwio tongwi tongo o hani bwsa. Hai hwnwino wansuk sinai nukya siya lukurok. Tini obo hai kheno koktwma thumnairok thangwi sogwi kha Gomoti Hangkor bai khopjaknai Ompi block bai naikoljak Holwa kamio. Tiprasa rokno phemlokmani o kok kotor kotor hakaya kok nokha bai nangya bo nangmani swk kok sanai amchaini kung chukjaknai neta rok. Holwa kami amchaini lukurok rwng swrwngnairok tei nana da bura song tini belaino kha khamchawino tongwi tongbaikha. Koktwmano rwksawi sawi mankha bisi kwdwkma romwino twi tei lamani sepsap mania Holwa kamio tongnai tongkosong lukurok. 25 bosor bam sasonni jorabo manliya lama kaham. Holwa kamini lukurok kha khamwino sanlaimani a jorabo kamini lukurok. Hai hwnwino sawi khwna rwkha koktwma thumnairokno. O lama hamya twi manya hwnwino 2018 bisio cholo paltai hwnwi kha khamchawi swlai twi swlai lai sinai hwnwino BJP IPFT rokno hapango tubumani rokno sawi khwna rwkha. Holwa kamini lukurok poito chawino vote rwui rohormani yagulo Holwa kamini lukurokni imang imangno tong rwkha mwkthang wngliya. Haikheno poito baimani yagulo phaino hai ADC chongbarini jora gana rwk gana rwk a jorao bo Holwa kamini lukurok teisa netarokno poito chamani kok. Obo haikheno 2021 bisio ADC hapango Tipra Motha hapangno sep rimani kok. Phiyaba tini swk jora Ompi Bidhan Sabhani MLA MDC rok kwmajak. Mokol nugwibo nukya swk. Holwa kamini lukurok omo hwnwibo saka koktwma thumnairokno. Bwskangni salo Holwa kamini lamani jwngjal paya khe vote rwglak hwnwi saka Holwa kamini lukurok. Kami amchaini nuknai sinai lukurok abo hai kheno kok silchamung silchawi tongkha amchaini MLA MDC rokni sago. Waisa phano phai naiphaliya Holwa kamini lukurok. Bo halogo tabuk swk jora bo jwngjal bai gwdalwi tong. Kha khamchajak Holwa kamini lukurok. Phaidi khe khwnai nailai siwano o kamini jwngjalni koktwmarok. Khapangni takhuk tei bukhuk song mas ma mwnwio tangwi saida man. Watwi sek sek sati tolao tabuk bachaui tongthok laijak. Hai wansuknai belai na. Tini Halwa Ompi block ni, Ompi block bai naikoljagwi tongo. O jagao watwi wai tong phano tini koktwma thumnai hisabwi o jagao ma phaikha. Kwmajak oroni kotor kotor rang puisa ajinai netarok salaiano. Do sagradi nong o kamio bo bahai jwngjal rok tong sakha di. Lama hamyani bagwi no jwngjal. Lama na? Lama ni bagwi. Acha, tangwi nwng ma mwnwi khe sakha di. Ma mwnwi kha ta, buini ayang la wngkha. Lama wngjak mang no kaham kaham, chini yang la wngya ba, tamoni bagwi wngya hinwi ma mwnwi kha. Acha. Norok le bo bahai rok sakha di. Belai khe chini bwkhao tongthokya no kwlaio. Tamoni bagwi hwnba le buini raijo o, oro Ompi area o no chwng yang Horipur digi rogo side o thang, side by side thang khe kaham nugo. Chini oro phai khe chwng mwnakjak hai khe nugo, aboni bagwi kaisa chwng hamya nugo. Norok le bobswk jora twi tongthok watwi ni jora o chwng bai kok sanani? Kok sana khe to belai kheno tongthogo. Hai phano lama hamya ba, bwkha bising khe tongthokya ta. Ang bagwi chwng belai khe lama nango, chini bagwi hinkhe. Lama kaisa mankha hwnkhe chwng apatoto chini bwkha santi wngano. Tamo bagwi hwnkhe agini chini pho bo somoi lama hamno, bo somoi lama manai chini abo mang naharjak. Aboni bagwi chwng tabuk lama mayani bagwi belai khe bwkha tongthokya, para para chwng dol bai bo ma salaio, bahai khe lama hamnai hinwi, phiya ba hamya, a hamyani bagwino chwng uanao, bahai khe hamnai. Acha, tabuk nong o kamio to lukurok kwbangma, kwbangma nukhung tongo na. A bisingo tabuk kok hwnkha hwnkhe jara o sak baringnai bwrwirok hospital o thangnani hwnkhe chwng nukha, lamarok onekno hamya. Hwnkhe o jaga rok obo hai case rok, obo hai patimung pa patikha. Onek somoyo chwng lama panthoro nukjak, omo hai delivery wngmani bo, delivery waying rok bai par, waying rok bai khlai wak kongsa oro kwnwi khai khaui a kwnwi balwi ma phaiwi kande bai khaiwi. A somoyo delivery wngma rok bo chwng mokol baithang nugo lama hamyani bagwi. Khapangni takhuk tei bukhuk chwng tabuk le sasiwano. 25 bosor bam sason. Oboni ulo phaidi. Wngliya, o dol bai wngliya. Chwng sano, sano, sanwi mang tongo, phiya ba chwngno risi riliya. Phaidi tabuk swlai lai siwano, cholo paltai. Thik ase, cholo paltai bo wngkha. BJP, IPFT 2018 o hapango achukha, ekdom chehera rok chwng bai kha neta montri rok, jara a jora o tongmani. Tribal welfare rokni tongo, kwbangma neta tongo, tabuk bo rajniti no khai tongo. Phiya ba oboni ulo tabuk teisa sodon ga hwnkhe 2021 o Tripura Motha bo haino hai ADC hapango phaikha. Oboni ulo phan kwrwi wngkha, phan kaham khe manya. Phiya ba tabuk kok satai, kok khursatai ma hwnkhe obo se phaisinai. O ha manani swkang nijini bagwi sak ham, sak ham nok rogo thanani bagwi, hospital rogo thanani bagwi lama kaham nang bwle? Lama to belai no kaham nango. Thisa hamya wngkha tamno khlai sinai. Bo party no bisas thanai. Kosto to wng soka no wng soka. O lamani bagwi. Jakung se ma rwai kuk sibo himte himte. Kaijajak da? Kaijakma to kaijaya kho. Kaijaya kho. Khoroksa sikla ani samo. Khao bwthwi hor bebakno tongo, phiya ba neta montri rok tini swk jora o jaga phada phaikha, bongni khuktwi waisa le khwnai nai mano, phada phaikha. Phaima to phai thango, lama nai thango, noni omo wngnai, ta wanadi hai rokni sai kalangwi thang ta. Haiphano ta porjonto nw se nukya. Kami khamani bisi bwswk wngkha? Kami khama to ang to tama hwnai cherai. Ning achainani swkang nwng paijak? Ang achaimani swkang. Nini umor tak bwswk wngna? Ani tabo 26. 26. Ang tabuk 26 bosor no example riwi kok sachinai. 26 bosor wngkha o kamini lama tabuk swk jora o ha bai haising bai no obo bo borok niji da swnamkha, obo bo chwng saimanya. Phiya ba oroni MLA hinjaknai rok tangwi chup. Election jorao phai bwle, election jorao kok ri phai bwle, norokno chwng lama risinai, norok tamno wana ba, chwngno se vote ridi, vote rikha norokno. Phiya ba tabuk swngthai hingka hingke obono takhuk tei bukhuk chwng, obo tabuk je vote rimani obo da majra wngkhana. Tabuk je jagao election o voting khaiwi vote riwi rihormani yagulo bo biyang kwmai thaka o neta, peta, leta biyang kwmai thaka, kok da sana rwngliya, khunju da khnaliya, mokol da nukliya, biyang kwmakha. Hai re baba, ang le tamo sasinai, o lamao phainai phaisidi. কোথায় আছেন এই এলাকার MLA? किधर हो आप? Phaisidi. Oroni MDC rok boro tamoni bagwi tini oro phai naiphaiya, kha khamo takhuk tei bukhuk chwng. Watini jorao cheng chengra oro satitwi kongrai manma hai wngthaka ang, ani khorang norok buji khna. Phiya ba o rangni bagwi da neta montri wngkha, o rang thik pocket o bwswk hapkana, kebono yakar glak. Kwbangma chopjak chini yaphao tongo. A yaphani jephuru ongkhoro, aphuru norok nuknai. Takhuk tei bukhuk chwng kwbangma nok kaham kaham. Agio chwng saimano, boni a status a level se kwrwi, phiya ba tabuk rang khaikha. Obo chwng saya, nuknai sinai kami amchaini lukurok sai tongo, salai bwle? Salai tongo kwbangma. Salai tongo. Hwnkhe tabuk norok oro bo bahai norok le wansuk, norok lama ada asa si neta rokno sagadi. Ang to asai malaiya. Aswkno kok rikha wngya ba. Jeswk Bo party wngkha tabuk jorano norok vote riwi phaikha to kwbwi khe sala. Kwbwi khe sanai, Ani jibono vote kamani jorao puila ani ama babu CPM no tongdo. Acha. Hingke CPM no vote ri phaikya, phaijak age. Hingke ang bahaino tin bar ni char bar CPM vote ma rigrakha. Er pore ang chajakya wngwi CPM o ani ama babu tongphano ang CPM o vote chirilaiya. Ang je ancholik party phaiyo aro no ang vote rio. Bui abo saide man maya, kintu ang kwbwi kok no sao. Hingke tabuk bahaino ani ama song baba song CPM tongphano agi IPFT tei BJP phaiphuru bo 18 o. 18 ang aro no vote rikha. Aro vote riwino ani kha khom khom tongo. Ao chini bagwi, chini Tiprasa ni bagwi, chini para ni bagwi kisalai ongano chini borok rok pass wngkha hwnkhe hwnwi no ang vote rikha. Rimani pore siring siring khus pata si kwrwi. Hingke abo asai maliya. Hingke paikhuwa. Hingke tai dolsa phaikhuwa. Chini Mothani borok. Ang bo borokno hamya hwnmani buya. Saimaya borok bahai khe rimaya wngkha. Borok bo same abo haino chwng phaikha ta wanadi. Koyekjona hwnle abo hai. Khe neta tongnai rok hwnkhe to wanaya vote rwkhuwa. Vote riwi paikha abo bo siring. Acha, norok tei kaisa saida man. O Bidhan Sabha o MLA rokni bagwi phan bwswk bariwi rijak kha? Abole saimangralaiya. Nwng khe saida man? Nwng khe saida man? Ang bo saimaya abole. Saimaya. A phan rok bai nong oro kuno MLA bo hai kaisa rest house ba naithok kaisa jaga ba oro tabuk passenger shed oborok hai khai da rikha nong yang oro nuk? Nukya na? Nukya. Tabuk kok hwnkha hwnkhe teisa phaikha hwnkhe. Bem rok o kirton kham tama janda hwnwi MLA phani ni swkang bakha town hall aswkno. O kirton tamwi, kirton lila da mwsalai sinai? Saimalaiya, abo da mwsadi hwnkha saimalaiya. Kirton lila da mwsalai sinai? Abo to mwsai to wngya, chwng lama. Na chwng mwtaino ninda khaimani ya. Phiya ba jokhon tei khamsi ri phai hwnkhe ba lama bo riman ble. Na, obosoi abo to ri mano lama ni. Borok khorang tisa khe borok to MLA ble, onek borok kotor rok. Borok aram se o lama ri mano, norok obo saida man? Mano, aram se no ri mano, borok icha khlai ni bagwi maya chwng omono. Khapangni takhuk tei bukhuk song kami amchaini lukurok omono sawi tongkha. Kwrwi kha o ha-o, kwrwi kha hani bwsarokni bagwi khorang tisanai. Kwrwi kha khoroksa phano. Chwng tamo nuk tabuk sakang khe buijol jagano. Phiya ba BJP ni thani rang chao hwnai ano do. Tipra Motha ni thani rang chao hwnai, CPM thani rang chao hwnai, IPFT ni thani rang chao hwnai. Phiya ba bastob mokol bai phai nuk phaimani obo ang sio. Ani logi jara phainai borok sio. O kamio jara tongnai borok sio. Chwng jesa phano ha ha hinwi chiri khogwi tonglai thun. Phiya ba chini o kami amchaini kaisa lama kaham jodi chwng kwrwi hwnkha hwnkhe, bahai khe meeting misilo thanai, bahai khe thangwi khorang tisanai, bahai khe tini khorang tisawi ha sanai ba? Hani swkang lama risidi. Pathan babu, ang nono koijao. Nwng to o amchaini khoroksa MLA. Nini kwbangma daito tongo. Nono lukurok oro kwbangma daito twiwi phaiwi riphaijak. Oroni MDC no bo koio. Oh, borok kaham no bobo, hamya lengya. Chini sir Sodagor, borom gwnang Sodagor babu, ekthu phaiwi naiphaidi. Oro naiphaikha hwnkhe chini bagwi ya. O neta rok, norok, jara neta tongnai rok, chini bagwi ya. Nokni bagwi emon kaham wngnai, next vote bachabo norok, mane mukumui no chwla chagai jiti thangnai ble. Ha? Kaham si khai khe norok boto bwkhao kisa hor tong ble. Election o tabuk bwskango teisa election phai tongo, ADC election. Lama maya khai nokni naharmung bo bahai tong sinai dara? Abole wansuk si malai ang kha abono vote diye no tongno hinwi tongwi tongkha bwkhao. Vote ringlang na? Vote rinani muchung. Acha, chwng tei kaisa nukha. O tabukni Lok Sabha election o nung khana, nong yango Sontang kami. Tangwi lukurok vote riliya? Lama hamyani bagwi riya ta. Hwnkhe aphuru MLA rokno chwng thama rok nukha, ang thik aswk to sajwkma tobo thama hai ma tongo neta rok. Hwnkhe tabuk khe bokni lama rok ma ma kha? Abo maya na, nukya. Aphuru to chwng nugo social media o hwnkha hwnkhe pura puri borok tei phaiwi kaisa kok rimani hai nukha chwng. Hwnkhe a kok rok bo rikha na borok aro? Rijak nungnai ta. A kok rok kwmai thangkha. Tabuk o chocolate tongmani Big Bubble phano, Big Bubble no khe wari wari bo khukti simi monogwi tongmano tabukni thuk khe khib rohoro. Abo da wngsi, one time use da wngsi, Tiprasa no sudu vote ni bagwi da wngsi, ba chocolate chamang chamang kusubang kusubang chawi monok paikha. Obono hwnkha hwnkhe nwng ani ekdom kha swngkha khe ang nono simi naisinai. Atwi da wngsi, saboni bagwi o amchaini MLA MDC. Sabo o kamini khorangno tisanai? Sabo tini o kamio phaiwi borokni jwngjalno katinai? Phiyaba kami amchaini lukurok bimungno khorang torjak. Jodino o bisini bisingo lama manya hwnkhe borok vote rwglak, vote boycott khaisinai hinwino borokni khuktwi chwng khwnamani. Saimanya bo netarok ba lama kasuno saimanya sabo ba chaya hwnno. Phiyaba takhuk tei bukhuk song, hani bwsarokno chwng tini obo hai khe nugwi tangwi khorang tisaya tongnai, tangwi kok saya tongsinai. Sabo tabuk borokni o jwngjal haino hai borokni o jwngjalrokno sabo katirinai? Khub dukho nangkha tini o kamio phai, khub kha khamkha, kha khamsakha. Tamo sanani kokthairok phai wngwi thango. Phiyaba o Pasighat petuwa netarok phaisidi, naisidi, leta petangnani ta naidi. Ang samani kok ya, kami amchaini lukurok sawi tongo, bwskangni election o jodino o lama wngya hwnkhe leta peta wngwi phano mano. Ang norokni takhuk Bhaskar Debbarma bisi kok sakha hwnkhe netarok ano chajakya, call khaiwi humki dumki rwo, phiyaba humki dumki bai chubungna kok da ba? Chubungna kok ya, tabo chwng bahai haino hwnai ta, tabo jara nainai rok hwnkhe comment khainai abo, CPM ni borok se wngkhwna hwnai. Yale CPM vote rwlaiya, Tipra Motha mang se vote riphai. Tabo khwnanai rok comment khainai bwle, abo kaham khe sai mano. Haiba ta uansuk twng chwng kunu BJP ni borok buya, CPM borok buya, chwng Tipra Motha ni borok no Tipra Motha no vote bo rio, raja no belai khe hamjago tei hamjagwi thangnai. Obo kwrwi. Aw. Tabuk obono ang saphinai, hani bwsarokni jwngjal tabuk thik norok oro nugwi mankha na takhuk tei bukhuk song. Norok o yango kisa zoom khai phunuk di, ayang norok nuknai. Oro lukurok bo bachajak. Phiyaba oro srapsa watwi wamani baino kuno himwi manliya, kosto wngkha, jutarok khulugwi ma tongo. Obo hai kaisa poristiti o kamio tabuk. Khursa thai obono kwlaio, chwng nugo juda juda tabuk Agartala hai sohoro sadharanto lama kisa baima baino double repairing wngo, AMC through rogo wngo, phiyaba o kami amchaio MLA MDC phan hwnmani jinis ta bong thani tora tongna, jodino tong hwnkhe a rang borok borok swbaina. Ang kebono joliwi samani ya, kebono naislerwi samani ya, phiyaba kok hwnkha hwnkhe obono o kami amchaini lukurok onek jwngjalo tongo takhuk tei bukhuk song. Tini watwi wai tongma jorao tongthogwi oro kok sawi tongya. Norokno phunuknani bagwi tini Tiprasa kami amchairogo bwswk jora twi develop wng, obo phunukmani ikko naidi o lamarok wngkha kami amchaini. Oro bo chwng saimankha o je it kisa misa oro boi tongmani ekdom harpek obswk yak jora habo, a hapmani bagwi oro borok it bowi borokni lama borok nijeno sramo hwnwi chwng sawi mankha. Phiyaba takhuk tei bukhuk song nugwi mankha na yango bo kheto twi kwpwng ekdom mane pwngwi thango. Tabuk kok bisi sakha hwnkhe jobo jolijago. Ang phiyaba norokni mokolno chwng sari mansi, norokni mokolno khuluk sidi hinwi samansi, norokni bukhukno chup ta toni sidi, norok jodino sanwi tubiya hwnkhe o kamini bagwi sabo sanwi tunai? Norok jodino o kamini bagwi kok saya hwnkhe bwskangni salo norok o kamini lukurok bai kaham da hinjakno? Ang khai je samani dadak sidakno sanai. Tinini bagwi abswk wng situn, ang last paithago obono sanai, amchaini MLA, amchaini MDC norok phaiwi kisa jodino naiphaikha hwnkhe belaino hamnai. Obo chini channel ni phaisingtwi norokno kobokmung chaiwi naitongdi, ang norokni takhuk Bhaskar Debbarma.